ad maiora natus sum. Apa yang terbayang dalam pikiranmu, Tal? Kalau dari saya sendiri kan punya arti berarti aku dilahirkan untuk menjadi sesuatu yang lebih besar gitu. Nah kalau dari aku sendiri mungkin aku sempet gak percaya gitu ya kalau misalkan sebenarnya aku dilahirkan tuh bisa membuat dampak yang besar nggak ke orang-orang. Cuman setelah aku melewati beberapa proses dari awal SD aku bisa masuk ke akselerasi, kemudian SMP aku bisa bergabung menjadi salah satu orang yang berdampak di organisasi. Di SMA aku bisa menjadi ketua unit kesenian, sampai akhirnya di ITB pun aku mendapatkan kesempatan yang banyak gitu. Pertama masuk ITB aja merupakan satu hal yang lebih besar, dan sampai di ITB pun aku mendapatkan kesempatan untuk bisa mengikuti organisasi yang cukup banyak, sampai akhirnya mengenali orang-orang yang berbeda-beda juga, sampai akhirnya aku bisa ikut lomba-lomba yang lumayan multivarian gitu ya. Jadi banyak lomba-lombanya. Nah menurut aku itu adalah suatu langkah untuk aku bisa menjadi suatu orang yang besar gitu. Oke. Kemudian dalam bayanganmu untuk bangsa, civilization, apa sih yang bisa kamu hasilkan buat mereka? Yang bisa aku hasilkan dari mereka mungkin dimulai dari kenapa aku ngambil sistem informasi dulu kali ya. Dari awal aku mau ngambil jurusan sistem dan teknologi informasi, aku merasa aku bisa berdampak tentunya di bidang teknologi gitu. Jadi aku bisa ngasih orang-orang inovasi yang mungkin saat ini belum ada gitu. Dan aku bisa menghasilkan ke mereka, ternyata kita bisa loh mendapatkan suatu manfaat dari inovasi-inovasi teknologi tersebut. Nah itu kan mungkin dari segi jurusan gitu ya. Mungkin dari segi hal-hal yang pernah aku lakukan, misalkan waktu itu aku pernah ikut charity, untuk membangun buku bersama Eleanor juga. Waktu itu membangun buku AI, jadi kayak panduan bagaimana sih kita memakai AI. Jadi emang inovasi ini memang bukan teknologi banget, tapi kita mengarahkan orang untuk mengerti tentang teknologi. Jadi kayak kita kasih dulu jembatannya, baru kita ngajarin orang kira-kira orang tuh gimana caranya menggunakan teknologi. Dan waktu itu dengan buku ini tuh aku berharap guru-guru Indonesia itu bisa memanfaatkan AI untuk bisa mengajarkan orang-orang yang lebih baik gitu. Jadi value orang-orang yang diajarkan dan juga value yang diberikan oleh guru-guru di Indonesia juga baik gitu. Jadi waktu itu aku merasa banyak sih hal-hal yang inovasi-inovasi baik teknologi maupun non teknologi yang bisa aku berikan ke orang-orang melalui lomba yang aku jalani. Oke.